מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה, דף י"ז עמוד ב'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן די ערשטע שורה די לעצטע ווארט. מ'וועט אנהייבן מיט א שטיקל הקדמה. לאמיר צוריק גיין צו עמוד א'. אמר רבי אלעזר אמר רבי אושעיא, מנין לעצרת שיש לה תשלומין כל שבעה. רבי אלעזר אמר רבי אושעיא קומען זאגן זאלסטו וויסן, ס'איז דא א דין פון תשלומין. און מיר ווייסן, פסח איז דא א דין פון תשלומין, סוכות איז דא א דין פון תשלומין, ווי מ'האט שוין מסביר געווען אויפן פריערדיגן שיעור. ווי ווייס איך אבער צו שבועות, וואס די גאנצע שבועות איז דאך באמת נאר איין טאג, ווי ווייס איך אז ער האט אויך תשלומין? דאס הייסט לאמיר נאכאמאל עס אריינלייגן אין brackets, ביי סוכות לערן איך דארט און די תורה זאגט אונז, וחגותם אותו חג לה' שבעת ימים, די שבעת ימים זאגט מען זאלסטו וויסן, די חג וואס דו דארפסט מקריב זיין, דאס הייסט די חגיגה, און פון דארט לערן איך שוין אריבער צו עולת ראיה, דאס גייט אן פאר שבעת ימים. יעצט פסח מיט סוכות ביידע זענען דאך זיבן טעג, לערן איך דעם פסח פון סוכות, אזוי ווי סוכות האט זיבן טעג, און באמת האט עס אכט ווייל ס'איז דא נאך א טאג, אבער ס'איז די זעלבע לאנגקייט דער יום טוב, נעם איך אריבער דעם דין פון סוכות, איך לייג עס אריבער צו פסח, פסח האט אויך א דין תשלומין. די שאלה איז נאר געווען ווען עס קומט צו שבועות, שבועות איז דאך נאר איין טאג, און אפשר אויף דעם נישט דא קיין תשלומין, אויף יום טוב דארף איך מקריב זיין מיינע קרבנות, כ'האב עס נישט געטון, too bad, עסטו קומען נעקסט יאר נאכאמאל. און אויף דעם האט רבי אלעזר געזאגט בשם רבי אושעיא ניין, זאלסטו וויסן, איך לערן עס ארויס פון פסח, די תורה זאגט אונז, חג המצות, חג השבועות, חג הסוכות, די תורה איז מקיש די צוויי זאכן פסח מיט שבועות, און פאר דעם זאגט ער, אזוי ווי פסח איז דא תשלומין ז', אזוי אויך איז שבועות, הגם די יום טוב איז נאר איין טאג, איז דא תשלומין ז'. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, לאמיר דיר פרעגן א קשיא אויף דעם, דו זאגסט מיט שבועות איז דא א תשלומין פון זיבן טעג, פרעגט די גמרא אזוי, תנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה, און דאס איז באמת אונזערע משנה וואס מען האט פריער דערמאנט, די משנה זאגט אונז, עצרת שחל להיות ערב שבת, שבועות וואס פאלט אויף א פרייטאג, איז בית שמאי אומרים יום טביח אחר שבת, זאגט בית שמאי, דו ווילסט מקריב זיין א קרבן חגיגה, דו ווילסט מקריב זיין א עולת ראיה, אוודאי יעצט יום טוב קענסטו דאך נישט, אה מארגן? ניין מארגן איז שבת, מארגן קענסטו אויכעט נישט. ווען עסטו מקריב זיינע קרבנות? זונטאג. זונטאג איז די ערשטע טאג וואס דו קענסט מקריב זיין דיינע קרבנות. בית הלל אמרו, בית הלל זאגן ניין. אין לו יום טביח, נישט דא קיין יום טביח. און אויף דעם האט די גמרא פארשטאנען וואס הייסט אין לו יום טביח. און אויף דעם וועט די גמרא זאגן מאי לאו, אין לו יום טביח כלל, ס'איז בכלל נישט דא אזא מושג ווי א יום טביח, דאס הייסט נישט דא אזא תשלומין. דו קומסט זונטאג וואס יעצט עפעס גיין מקריב זיין, זאג איך I'm sorry, אין יום טביח, יעצט איז גארנישט זונטאג. וואלסט געדארפט קומען פרייטאג דעמאלטס וואלסטו געקענט מקריב זיין, אבער יעצט איז גארנישט מער. און פון דעם פרעגט די גמרא לכאורה זעה איך דא, פונעם לשון וואס בית הלל נוצט, און ער זאגט א לשון אין לו יום טביח, איז לכאורה משמע אז בית הלל געהאלטן אז ס'איז בכלל נישט דא קיין תשלומין. און פאר דעם פרעג איך דיר, דו רבי אלעזר בן אושעיא האסט מיר געזאגט, שבועות האט א דין פון תשלומין, לכאורה פון די לשון פון בית הלל זעה איך ניין, ס'איז נישט דא קיין תשלומין צו שבועות. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, האסט פאלש פארשטאנען, לא. זאלסטו וויסן, שאינה צריכה יום טביח. וואס בית הלל מיינט דא צו זאגן, נישט אז ס'איז נישט דא קיין יום טביח. אוודאי איז דא תשלומין. אוודאי. נאר וואס וואס בית הלל מיינט צו זאגן איז, אז מען דארף נישט האבן קיין תשלומין. פארוואס? ווייל פרייטאג, ערב יום, נישט ערב, ס'הייסט פרייטאג, ערב שבת, קען איך דעמאלטס גיין מקריב זיין. אה, ס'איז יום טוב? כ'ווייס, אבער בית הלל האלט דאך אז יום טוב קען איך מקריב זיין די קרבנות. און אויב אזוי זאגט בית הלל, אז דו קענסט מקריב זיין א שלמי חגיגה, שלמי שמחה עולת ראיה קענסטו אלעס מאכן פרייטאג, וואס דארפסטו האבן זונטאג? און פאר דעם זאגט ער, אין לו טביח מיינט נישט אז ס'איז נישט דא, ס'איז דא תשלומין, אבער ס'פעלט נישט אויס ווייל דו קענסט עס אלעס מאכן אויף יום טוב. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ומאי קא משמע לן, דמקרבינן ביומיה? דאס הייסט באמת דא זאגט ער מיר א חידוש, זאלסטו וויסן אויף יום טוב אליינס קען איך אלעס מקריב זיין און פאר דעם פעלט נישט אויס דא קיין תשלומין. דאס איז זיין געדאנק? דאס איז דער חידוש? פרעג איך דיר איין מינוט, הא איפליגו בחדא זימנא, צו מען קען יא מקריב זיין אויף יום טוב צו נישט מקריב זיין אויף יום טוב, די מחלוקת קענען מיר שוין. און ווי האבן מיר געלערנט די מחלוקת? דתנן, אין די זעלבע משנה, די רישא פון די משנה. אין די רישא פון די משנה איז געשטאנען אזוי, ווען יום טוב זאל פאלן ערגעץ אינמיטן וואך, לאמיר זאגן מאנטאג איז געפאלן יום טוב שבועות, איז בית שמאי אומרים מביאין שלמים ואין סומכין עליהם, בית שמאי, ווי מ'האט שוין דערמאנט אויפן פריערדיגן שיעור, בית שמאי געהאלטן שלמי שמחה קענסטו מקריב זיין, סמיכה ניין ניין ניין, ווייל דאס וואלסטו שוין קען מאכן א טאג פארדעם, זאלסטו וויסן פארדעם, אבל לא עולות עולות נע, אפגערעדט, דאס קען איך נישט מקריב זיין, עס פעלט לכם, קענסט עס נישט מקריב זיין. ובית הלל אמרו, בית הלל זאגן ניין, מביאין שלמים ועולות וסומכין עליהם, קענסט אלעס ברענגען. שלמי חגיגה, שלמי שמחה, עולת ראיה, קענסט מאכן סמיכה, אלעס איז פיין און וואויל. אין אנדערע ווערטער האב איך יעצט צוויי מאל די זעלבע מחלוקת אין די משנה פרעגט די גמרא. איינמאל ווען יום טוב זאל פאלן אויף ערב שבת, אויף א פרייטאג, און איינמאל ווען יום טוב זאל פאלן ערגעץ אינמיטן וואך, די זעלבע מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל. און פאר דעם פרעגט די גמרא וואס איז דאס צוויי מאל די זעלבע זאך? וואס טוט זיך דא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא צריכא דאי אשמעינן בהא, זאגט ער זאלסט וויסן ס'איז טאקע צוויי מאל אפשר די זעלבע זאך אבער איך דארף ביידע האבן, זאגט ער אזוי, דאי אשמעינן בהא, אויב רעדסטו נאר פונעם פאל די ערשטע פאל פון די משנה, אז יום טוב פאלט ערגעץ אינמיטן וואך אויף א מאנטאג, פארשטיי איך זייער גוט, בהא קאמרי בית שמאי, דא פארשטיי איך זייער גוט זאגט מען בית שמאי, יום טוב איז אויף א מאנטאג, זאגט מען בית שמאי, ווארט מיטן קרבן, אויף וועלכע קרבן זאלסטו ווארטן? חגיגה ווארט, עולת ראיה ווארט, ווייל מאך עס דינסטאג און מאך עס מארגן. פארוואס משום דאפשר למחר קענסטו עס דאך מאכן מארגן, so וואס דארפסטו עס מאכן יעצט אויף יום טוב מאך עס מארגן. אבל הכא, אבער אין א פאל אז אויב יום טוב שבועות פאלט אויף ערב שבת, קען זיין אימא מודי להו לבית אימא מודי להו לבית הלל, קען זיין אז בית שמאי איז מודה צו בית הלל, און בית שמאי וועט זאגן איין מינוט, פרייטאג דארפסטו מקריב זיין דיינע קרבנות, אבער ניין, מאך עס נישט פרייטאג, מאך עס מארגן, אה מארגן איז שבת, אה ווייסט וואס, מאך עס זונטאג. אפשר אין אזא פאל וועט בית שמאי מודה זיין צו בית הלל, און זאגן זאלסטו וויסן ניין ניין ניין, ענדערש מאך עס יעצט טאקע אויף פרייטאג. פארוואס? ווייל אויב דו שטופסט עס שוין אפ מיט צוויי טעג, דער מענטש וועט פארגעסן דערפון, און עס וועט שוין גארנישט ווערן פון די גאנצע קרבן. איז פאר דעם איז דא א סברה צו זאגן אז בית שמאי וועט האלטן א פאל אויב ערב שבת איז געווען יום טוב, און זאגן זיי עס מקריב אזוי ווי בית הלל, זיי עס מקריב צו ערב יום טוב, ווייל דו וועסט מוזן אפשטופן ביז זונטאג וועסטו פארגעסן. קא משמע לן זאגט מיר די משנה ניין זאלסטו וויסן, בית שמאי האלט אפילו ווען ערב יום טוב, אפילו ווען יום טוב זאל ער זיין אויף ערב שבת, זאלסטו וויסן, קרבנות ברענגט מען נישט היינט. אוודאי שלמי שמחה די חיוב היינט דארף קענסט עס מקריב זיין, די רעשט עסטו מאכן זונטאג. ואי אשמעינן בהא, און אויב נאר די משנה וואלט מיר דערמאנט דעם פאל, אז אויב ערב שבת איז שבועות, פארשטיי איך בהא קאמרי בית הלל, וואלט איך געמיינט צו זאגן אפשר דווקא אין אזא פאל זאגט מען בית הלל, זיי עס מקריב יעצט טאקע, משום דלא אפשר למחר ווייל מארגן אויף שבת קענסטו דאך נישט מקריב זיין. זאגן בית הלל פיין, מארגן קענסטו נישט ווארטן אויף זונטאג נע דאס זאלסט נישט טון, ווייסט וואס מאך עס טאקע אויפן פרייטאג. אבל בהא, אבער אויב לאמיר זאגן שבועות פאלט אויף א מאנטאג, אימא מודה לבית שמאי, אפשר וואלט דא געווען א סברה צו זאגן, בית הלל זענען אויך מסכים, וואס פעלט זיך אויס צו מאכן היינט, מאך עס מארגן, און אויף יום טוב זאלסטו נאר מאכן די מינימום וואס דו דארפסט מאכן, דעם שלמי שמחה, אבער מער ווי דאס זאלסטו נישט מאכן. דעם זאגט ער צריכא, זאגט ער ניין, זאלסטו וויסן אז בית הלל האט געהאלטן, אפילו ווען יום טוב זאל פאלן אינמיטן וואך, וואס באמת מארגן קען איך אלעס מאכן אן קיין שום פראבלעמען נישט, ניין ניין ניין, מאך עס יעצט אויף יום טוב, דו מעגסט עס מאכן אויף יום טוב, ברענג די שלמי חגיגה, ברענג שלמי שמחה, ברענג עולת ראיה, אלעס קענסטו יעצט ברענגען אויף יום טוב. און פון דעם זאגט גמרא צריכא, מוז איך האבן ביידע פעלער, א חידוש לפי יעדעם איינעם, איינמאל לפי בית שמאי און איינמאל לפי בית הלל. די גמרא לאזט אבער נישט אפ, און די גמרא פרעגט נאכאמאל, דו רב אלעזר אמר רבי אושעיא קומסט מיר מיט א חידוש, און דו זאגסט מיר זאלסטו וויסן ס'איז דא א דין פון תשלומין אויף שבועות פאר זיבן טעג, ווי לערן איך עס פון פסח? פרעג איך דיין מינוט, תא שמע, אונז האבן געלערנט אזוי, מי שלא חג שבעת ימי הפסח ושמונת ימי החג, איינער וואס האט נישט מקריב געווען זיינע קרבנות אויף די זיבן טעג פון פסח, אדער די אכט טעג פון סוכות, זאלסטו וויסן, חוץ דעם איין מינוט פארדעם, ויום טוב של עצרת, די גאון נעמט ארויס דאס ווארט הראשון, דאס הייסט ויום טוב של עצרת, און די יום טוב פון שבועות, האסטו נישט מקריב געווען דיינע קרבנות, שוב אינו חוגג, זאג איך דיר רבי איד, דו האסט פארפאסט, שוב אינו חוגג, next יאר א נייע יום טוב וועסטו קענען נאכאמאל מקריב זיין, אבער יעצט שוב אינו חוגג. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, מאי לאו, לאמיר דא אנקוקן די ווערטער, איך פארשטיי זייער גוט די מענטש אויף שבעת ימי פסח, נישט מקריב געווען. אכט טעג סוכות, נישט מקריב געווען. ויום טוב של עצרת, וואס מיינט עס? מאי לאו, יום טוב של עצרת. דאס הייסט די משנה דא זאגט מיר, זאלסטו וויסן די יום טוב פון עצרת דאס האסטו, אבער דו האסט דאס פארפאסט, that's it, דו האסט פארפאסט דיין chance. און אויב אזוי זעה איך דאך ווייטער ס'איז נישט דא קיין תשלומין, יום טוב של עצרת איז איין טאג, האסט דאס נישט געמאכט, פיין, too bad, you lost it. און אויב אזוי פרעגט די גמרא זעה איך דאך ווייטער א ראיה פון דא אז שבועות האט נישט קיין תשלומין. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, לא, יום טבוח. וואס דא מיינט מען צו זאגן ויום טוב הראשון של עצרת מיינט נישט די יום טוב שבועות, באמת דארף מען דא איינזעצן די יום טבוח, דאס הייסט די יום טבוח וואס דו האסט געקענט מקריב זיין האסטו נישט מקריב געווען, אויף דעם זאלסטו וויסן, האסט עס פארפאסט, דאס איז עס, אין לו תשלומין. פרעגט די גמרא איין מינוט, אז דו זאגסט מיר די ווערטער דא איז יום טבוח, אי הכי נפשוט מינה דחד יום טבוח. ווייסטו וואס? די לשון איז יום טבוח, לשון יחיד. דאס הייסט איך קען משלים זיין מיט איין טאג. איך האב יום טוב און איך האב יום טבוח, איין טאג קען איך עס משלים זיין. אבער מער ווי דאס נישט. איז אויב אזוי קומסטו מיר זאגן איך האב זיבן טעג, פון דא לכאו' זעה איך נאר איין טאג. אויף דעם ענטפערט די גמרא אימא ימי טבוח. ניין ניין ניין, וואס מען מיינט דא צו זאגן איז דו האסט פארפאסט ימי טבוח, דו האסט פארפאסט די אלע טעג וואס איך קען עס משלים זיין, אויב יעצט זאגט עס זאלסטו וויסן אין לתשלומין. דער רשש זאגט א מורא'דיגע כאפ, און באמת איז דאס זייער פשוט, לאמיר עס אריינלייגן דא אין די גמרא. אונז האמיר דא ויום טוב של עצרת, די ווארט ויום טוב שטייט נישט אויסגעשריבן, שטייט נאר י ו, עס שטייט צוויי שטריכעלעך מיט א ט'. און אויב אזוי די שאלה וואס מיינט עס? ס'קען מיינען ויום טוב, ס'קען אויך מיינען ויום טבוח, איז אויך י ו ט. און פון דעם זאגט דער רשש, ווען זיי האבן דא געזען שטייט דא פשוט ויום טוב ו י ט של עצרת, זענען זיי עס געגאנגען אריינטייטשן די גמרא'ס הוה אמינא, אה ויום טוב של עצרת, פרעג איך דיין מינוט יום טוב של עצרת איז נישטא קיין תשלומין. זאגט די גמרא ניין ניין ניין, מ'מיינט נישט דא יום טוב, די ווערטער שטייען דא פאר יום טבוח. פרעגט מען אה יום טבוח איז דאך לשון יחיד, זאגט ער ניין ס'איז דאך בעצם ראשי תיבות שטייט נישט קלאר אויסגעשריבן נאר ס'מיינט ימי טבוח, און פאר דעם אז ס'מיינט ימי טבוח אויב אזוי קלאר אז ס'איז דא תשלומין, און פאר דעם זאלסטו ווייטער וויסן ס'איז בכלל נישט קיין קשיא אויף רבי אלעזר אמר רבי אושעיא. זאגט די גמרא ווייטער, תא שמע, דתני רבה בר שמואל, לאמיר דיר פרעגן נאך עפעס א קשיא, אונז האבן געלערנט אזוי, רבה בר שמואל זאגט אונז אז אמרה תורה מנה ימים וקדש חודש, די תורה זאגט אונז ס'איז דא יעדן חודש א נייע חודש, ניסן, אייר, סיוון, תמוז, ס'גייט אדורך דרייסיג טעג צו 29 טעג, און ס'קומט א נייע חודש, ווי ווייס איך ווען די נייע חודש קומט? איך צייל, איינס, צוויי, איך קום אן ביז דרייסיג צו 29, און דעמאלטס גיי איך ציילן, אה, ס'איז אנגעקומען א נייע חודש. וואס מיינסטו אנקומען א נייע חודש? היינט ראש חודש, גייט מקריב זיין א קרבן מוסף. אזוי אויכעט, מנה ימים וקדש עצרת. ווי נאך איז דא אזא זאך אז איך צייל טעג, און דעמאלטס זאג איך, אה, איך האב געציילט, יעצט קומט עפעס א חשוב'ע צייט. ביי שבועות, איך צייל פופציג טעג, אויפן פופציגסטן טאג, יעצט איז יום טוב, יעצט איז שבועות. וואס זאל איך טון יום טוב שבועות? אה, זיי מקריב קרבן חגיגה, עולת ראיה, ברענג דיינע קרבנות. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן אזוי, מה חודש למנויו, אף עצרת למנויה. אזוי ווי די חודש איז געמאכט פון וועלכע units איז דאס געמאכט? פון טעגליכע units. דאס הייסט, איין טאג, נאך א טאג, נאך א טאג, ביז איך קום אן צו די number טעג וואס איך דארף האבן צו מאכן א חודש, אה, יעצט האב איך געמאכט א חודש, ווי לאנג איז מיין חודש? אזוי אויפן די זעלבע, איך נוץ, מיין לאנגקייט פון מיין חודש איז אזוי לאנג ווי די units וואס איך האב גענוצט צו אויפבויען צום חודש. אויפבויען צוצוקומען צום חודש האב איך גענוצט טאג, איז מיין גאנצע חודש איז א טאג, ווייל מדאורייתא יעדע חודש איז נאר איין טאג. און אויב אזוי וויל די גמרא זאגן, אף עצרת למנויה, אזוי אויך לכאורה, ווען ס'קומט צו שבועות, ווי לאנג איז מיין שבועות? די וועג וואס איך צייל. ווי אזוי צייל איך? מיט טעג. אויב אזוי, טאג איינס, טאג צוויי, טאג דריי. אויב אזוי קומט דאך אויס אז איך וויל וויסן ווי לאנג איז מיין שבועות, אויפן וועג וואס איך האב געציילט. און פאר דעם וועט די גמרא זאגן, מאי לאו, גמר מחודש, לכאו' קען איך מאכן א בנין אב פון חודש, און איך זאג דיר אזוי, מה חודש יום אחד, אזוי ווי די גאנצע חודש איז איין טאג, אף עצרת יום אחד, אזוי עצרת איז אויך איין טאג. דאס הייסט ווען דו ווילסט וויסן ווי לאנג איז מיין חודש, די וועג וואס איך האב עס געציילט, איך האב עס געציילט מיט טאג, פיין, מיין גאנצע חודש איז איין טאג. ווילסטו יעצט וויסן ווי לאנג איז שבועות, ווי אזוי בין איך אנגעקומען צו, אה, מיט טעג? טאג? פיין, so שבועות איז א טאג. און אויב אזוי וויל די גמרא זאגן, אזוי ווי ראש חודש האב איך נאר די איין טאג וואס איך קען מקריב זיין מיין קרבן, די קרבן מוסף קען איך נישט קומען א טאג נאך ראש חודש זאגן אה, נעכטן האב איך פארגעסן ווייסט לאמיר עס היינט מאכן. נאר וואס, ראש חודש איז געמאכט די גוט, טאמער נישט, that's it. זעלבע זאך וויל די גמרא זאגן פאר שבועות. די שבועות איז א טאג, אזוי ווי דארטן, און איך קום א טאג נאך שבועות און זאג אה איך וויל מקריב זיין די קרבן פון נעכטן, איך האב פארגעסן צו ברענגען א חגיגה, איך האב פארגעסן צו ברענגען עולת ראיה. זאגט מיר רבי שכוח אבער דו ביסט צו שפעט. און פאר דעם פרעגט די גמרא ווייטער, ווי קענסטו מיר קומען זאגן, שבועות האט א תשלומין, ז' ימים, נא לכאו' פון דא, כ'שטעל עס צו צו ראש חודש, און לכאו' צייט האב איך נאר איין טאג. אמר רבא זאגט רבא ותסברא, אטו עצרת יומי מנינן שבוע לא מנינן. ווייסטו וואס, דו ווילסט שוין מאכן דעם צושטעל צווישן ראש חודש מיט שבועות, ביסט גערעכט טאקע צוצוקומען צו א חודש צייל איך טעג. פיין, האב איך נאר איין טאג. אבער שבועות, ביסט גערעכט טאקע מען ציילט עס מיט טעג, אבער נאר מיט טעג ציילט מען עס? יומי מנינן, שבועין לא מנינן, וואכן ציילט מען נישט. והאמר אביי, אביי האט דאך געזאגט מצוה לממניניה יומי, ס'איז דא א מצוה לגבי שבועות צו ציילן די טעג דכתיב תספרו חמישים יום, און מצוה לממניניה שבועי, ס'איז אויך א מצוה צו גיין ציילן די וואכן דכתיב שבעה שבועות תספר לך. און ממילא ביי יום טוב שבועות איז נישט נאר דורך טעג קום איך אן צו שבועות, מיט ציילן וואכן קום איך אויך אן צו שבועות, און אזוי טאקע ציילן איך ביי ספירת העומר, כ'צייל די טעג און איך צייל די וואכן. ועוד נאך מער ווי דאס, חג שבועות כתיב. וויאזוי רופט מען די גאנצע יום טוב? חג שבועות, ס'איז די וואכן. פאר דעם זאג איך דיר, די גאנצע חשיבות איז דא די וואכן. און פאר דעם קען מען נישט זאגן איך קום אן צו דעם מיט טעג. ניין, איך קום אן דעם מיט וואכן, גראדע אויך מיט טעג. אבער איך קום אן צו דעם מיט וואכן. אז איך קום אן מיט וואכן, גיי איך נוצן די unit אויף ווי לאנג איך קען יעצט גיין מקריב זיין מיינע קרבנות. אזוי ווי ביי ראש חודש איז עס די טאג וואס איך צייל קען איך עס איין טאג מקריב זיין, איז דא צייל איך וואכן, איז די וואך קען איך עס גיין מקריב זיין א גאנצע וואך. און פאר דעם שטימט עס זייער גוט וואס מען האט פריער געזאגט. און פאר דעם זאגט די גמרא רב אלעזר אמר רבי אושעיא וואס האט אונז פריער געזאגט אז יש לתשלומין ז' ימים איז בכלל נישט אפגעפרעגט. איז די גמרא ממשיך און זאגט די גמרא, דבי רבי אלעזר בן יעקב תנא, ער האט א צווייטע מהלך, נישט אז ער קריגט זיך, ער איז אויך מסכים אז ס'איז דא תשלומין, ס'איז דא תשלומין צו א שבועות זיבן טעג, נישט ווי מ'האט פריער געלערנט, א נייע מהלך. זאגט ער אזוי, אמר קרא די תורה זאגט אונז, און די פסוקים רעדן זיך יעצט ביי שבועות, די תורה זאגט אונז וקראתם, ווי שטייט דא אויפן זייט די פסוק, וקראתם בעצם היום הזה מקרא קודש, דאס הייסט מ'דארף עס מאכן א הייליגע צייט. און נאך ווי דעם, גייען מיר צוויי פסוקים, גייען מיר די נעקסטע פסוק, שטייט דארט אין נעקסטע פסוק, ובקצרכם את קציר ארצכם, אויף דעם זאגט די גמרא איזה חג שאתה קורא וקוצר בו, וועלכע יום טוב איז דאס אזא יום טוב וואס איז הייליג, קסם, דאס הייסט איך רוף עס אן מקרא קודש, דאך פון די אנדערע זייט קען איך גיין שניידן די תבואה. זאגט די גמרא הוי אומר זה עצרת, זה חג עצרת. דא רעדט מען דאך פון חג עצרת. יעצט קענסט מיר קומען זאגן אה מען רעדט פון פסח, ווייל פסח גיי איך דאך אויך שניידן. זאגט די גמרא ניין ניין ניין, דא רעדט מען דאך פון די פרשה פון שבועות, און פאר דעם זאג איך דיר וועלכע יום טוב און ווי פאסט עס צו שבועות, דאס איז זייער פאסיג, ס'איז דא א צייט וואס ס'איז מקרא קודש, פון די אנדערע זייט מעג איך מאכן מלאכות. יעצט אימת פון ווען רעדט מען דא? און אויף דעם וויל די גמרא זאגן אילימא ביום טוב, ווילסט מיר זאגן יום טוב שבועות אליינס? פרעג איך דיר וואס? יום טוב שבועות אליינס קען איך גיין זאגן אה ס'איז מקרא קודש ס'איז הייליג היינט אבער איך קען מאכן א מלאכה? קצירה ביום טוב מי שרי, אפילו פאר אוכל נפש איז דאס נישט מותר. און פאר דעם זאלסטו וויסן אויף שבועות צו זאגן אז שבועות ווערט אנגערופן הייליג און איך מעג דאך מאכן א מלאכה איך מעג גיין שניידן, דאס איז נישט אמת. so ווי קען זיין אויף אזא סארט מצב שבועות, פון איין זייט איז מקרא קודש, פון די אנדערע זייט זאג איך דו מעגסט מאכן מלאכות. זאגט די גמרא אלא לאו לתשלומין, פאר דעם זאגט רבי אלעזר בן יעקב, אה מען רעדט פון תשלומין, תשלומין איז א זאך וואס איך קען טון, ס'הייסט איך רוף עס אן מקרא קודש ס'איז דאך א יום טוב, ס'איז שוין אויך שבועות אבער ס'איז דאך א יום טוב, ווייל דו גייסט מקריב זיין די קרבנות, אבער דאך פון אנדערע זייט דו מעגסט מאכן מלאכות. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דאס איז די מקור אז איך ווייס מען קען האבן תשלומין פאר שבועות. ווי ווייס איך? ווייל איך האב צוויי סתירות באמת צוזאמען. פון איין זייט איז מקרא קודש, פון איין זייט קען איך מאכן מלאכה, אויף יום טוב אליין קען עס נישט זיין ווייל ס'איז זיכער נישט די אמת, מען קען עס נישט טון, אלא מאי מוז זיין אז מען רעדט דא פון די תשלומין וואס איך גיי יעצט מוסיף זיין, וואס איך קען יעצט משלים זיין דעם קרבן וואס איך האב נישט געברענגט אויף יום טוב אליינס. זעסטו דא אז ס'איז דא א דין פון תשלומין. זאגט די גמרא יעצט איין מינוט, דאס איז באמת א צווייטע לימוד, נאר ואף על גב דאיתמר אדרבי אלעזר אמר רבי אושעיא, אונז האבן דאך פריער געהאט דעם לימוד פון רבי אלעזר אמר רבי אושעיא וואס ער זאגט חג המצות חג השבועות אזוי ווי שבועות אזוי ווי פסח האט תשלומין האט שבועות אויך תשלומין, זאגט די גמרא זאלסטו וויסן באמת איך האב דאך שוין א לימוד וואס דארף איך האבן דעם לימוד דא, זאגט די גמרא יא איצטריך דרבי אלעזר בן יעקב איך דארף האבן ביידע לימודים, איך דארף האבן די לימוד ווי מען גייט עמוד א' אז חג המצות חג השבועות איך בין מקריב שבועות צו פסח, און איך דארף אויך האבן דעם לימוד וואס מען האט דא געהאט פון רבי אלעזר בן יעקב, אז פון איין זייט איז עס מקרא קודש, און פון אנדערע זייט מעג איך מאכן א מלאכה, ווי קען עס זיין, אה, ס'איז דא א דין פון תשלומין. פארוואס דארף איך ביידע האבן? זאגט ער זייער פשוט. דאי מדרבי אלעזר אמר רבי אושעיא, אויב וואלט איך נאר געהאט דעם היקש צווישן פסח מיט שבועות, ווי מען געהאט אויף עמוד א' פון רבי אלעזר אמר רבי אושעיא, הוה אמינא וואלט איך געמיינט, מה תשלומין של חג המצות אסור בעשיית מלאכה, אף תשלומי עצרת נמי אסור בעשיית מלאכה. שטעל דיר פאר מ'האט נאר געהאט רבי אלעזר אמר רבי אושעיא, וואס ער זאגט אונז זאלסטו וויסן, יא ס'איז דא א דין תשלומין, איך לערן עס פון פסח. אה לערנסט עס פון פסח, דאס הייסט איך דארף אריבערנעמען אלע דינים פון דעמאלס, און עס אריבערלייגן יעצט צו שבועות. און לאמיר אנקוקן די זיבן טעג פון תשלומין פון פסח. איין מינוט, איך מעג מאכן מלאכות דעמאלס? יום טוב אוודאי נישט, חול המועד אויך נישט עכטיג קענען מאכן מלאכות. און אויב אזוי, דאס הייסט באמת דאס איז א תקופה אויף פסח וואס איך קען נישט מאכן קיין מלאכות. אה, דו ווילסט עס צוריק צו שבועות? אה, מיינט דאס שבועות קען איך אויך נישט מאכן. שבועות אליינס. די תשלומין פון שבועות קען איך אויך נישט מאכן קיין מלאכות. אזוי לכאורה וואלט געווען משמע. קא משמע לן פאר דעם זאגט ער אה דרבי אלעזר בן יעקב אז ניין עס איז טאקע אנגערופן א הייליגע טאג אבער מלאכות מעג איך מאכן ובקוצרכם דו מעגסט יא גיין מאכן מלאכות און פאר דעם קומט מיר דער רבי אלעזר בן יעקב צו משלים זיין וואס פעלט אין רבי אלעזר בן רבי אושעיא און פארקערט ואי מדרבי אלעזר בן רבי אושעיא ואי מדרבי אלעזר בן יעקב, וואלט איך נאר געהאט די מימרא פון רבי אלעזר בן יעקב וואס רעדט פון ווי מ'האט דא געלערנט אז פון איין זייט איז מקרא קודש, פון די אנדערע זייט מעג איך מאכן מלאכות, וואס פעלט מיר? זייער פשוט, לא ידענא כמה, איך וואלט נישט געוואוסט פאר ווי לאנג, וויפיל צייט האב איך יעצט צו גיין משלים זיין? יא, שכוח די תורה זאגט מיר ס'איז דא אזא מושג אז איך קען זאגן ס'איז דא מקרא קודש און איך מעג מאכן א מלאכה, אה, ס'מוז זיין אז מ'מיינט דא תשלומין. שיין, זייער גוט איך בין מסכים צו דעם. אבער פאר ווי לאנג ציט זיך יעצט דער זמן? פאר ווי לאנג האב איך יעצט צו גיין משלים זיין מיין קרבן? דאס ווייס איך נישט. קא משמע לן דרבי אלעזר אמר רבי אושעיא, אה האב איך יעצט דעם רבי אלעזר אמר רבי אושעיא פון פריערדיגן עמוד, וואס ער איז מקריב שבועות, מקריב שבועות צו פסח, אזוי ווי פסח האב איך זיבן טעג, האב איך דא אויך זיבן טעג. און פון דעם זאגט די גמרא, סיי רבי אלעזר בן יעקב, מיט סיי רבי אלעזר אמר רבי אושעיא, איך דארף זיי ביידע האבן, און צוזאמען ווייס איך פונקטליך וואס איז מותר וואס איז אסור, און איך ווייס אויכעט פאר ווי לאנג, און פאר דעם זאגט די גמרא דארף איך ביידע האבן, און דאס די גמרא זאגט צריכא איך דארף ביידע האבן.